Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, саха литературатын төрүттээччи, бэйиэт, учуонай, этнограф эрэ буолбакка, кини саха норуотун сырдатааччы улуу бөлүһүөгэ буолар. Ол курдук 1910 сыллаахха суруйбут «Ойуун түүлэ» поэмата уонна 1912 сыллаахха саха интеллигенциятыгар суруга Сүүһүнэн сыллары уҥуордаан, аан дойдуну үөһэттэн анаара көрөн суруйан хаалларбыт сүдү үлэтэ буолар. Ойуун түүлэ поэмата бэйэтин кэмигэр илиинэн суруллан дьон ортотугар киэҥник тарҕанан норуот өйө-санаата уһуктарыгар төһүү күүс буолбута. Ол эрээри сэбиэскэй былаас кэмигэр бэйиэт бу поэматын норуоту күөттүүр, буортулаах айымньытынан аахпыттара. Элбэх кэм-кэрдии ааһан, общество олоҕор улахан уларыйыылар тахсыбыттарын эрэ кэннэ, ойуун түүлүн саҥалыы хараҕынан көрөн, бу историческай кырдьык сүнньүн булла уонна билиҥҥи дьалхааннаах, бутуурдаах, тыҥааһыннаах кэмҥэ хайа даҕаны бэйэлээх маҥкытын хамсатар айымньы буолара билиннэ. Саха интеллигенциятыгар суруга уонна Ойуун түүлэ поэма сүрүн соруга саха норуотун инники дьылҕатын, тыыннаах хаалар суолларын быһааран биэрэр ыйынньык буолар. Бу иккис сүдү суолталаах үлэлэрин ис хоһоонноро барар өттүнэн сөп түбэсиһэллэр. Поэмаҕа бүтүн аан дойду олоҕун үйэни уҥуордуу, ойуун түүлүн быһыытынан кэпсиирэ Поэт бэйэтин өйүнэн-санаатынан, бэйэтин көрүүлэниитин суруйбута ырылыччы көстөр. Өксөкүлээх Өлөксөй бу билиҥҥи биһиги үйэбитигэр экология кыһалҕата сытыырхайыаҕын, киһи айылҕаны баһыйа сананан салаҥнык туттан сири-дойдуну алдьатыаҕын, салгыны киртитиэҕин, көтөрү, кыылы эһиэҕин өтө көрбүтүн маннык эппит. Бороҥ урааҥхай обургу хара хапсык курдук хасты хамыйда, кыдьык кыыбаа курдук кыайан туран кыдыйда, муораны түгэҕинэн муутаҕа балык курдук бургуйа сылдьар буолла, салгын устун саһар абааһы курдук сапсынар аалынан көтөн саатыыр саҥнанна. Дьэ бу техническэй сайдыы төһө даҕаны киһи өйүн, дьоҕурун туоһута буоллар, атын өртүнэн алдьархайы аҕалыаҕын сөбүн Өксөкүлээх билбит эбит. Сир үрдүгэр киһи наһаа элбээн сир тиийбэт кыһалҕата, сир баайа, сир таһаатын кэхтиитэ аан дойдуга буолар алдьархайдар төрүөттэрэ буолуоҕа. Онтон сылтаан улахан сайдыылаах судаарыстыбалар кыра ыалларын ыйыстан баран күлэ-күлэ күллэрин таптайыахтарын туһунан маннык эппит. Кырыктаах омуктар кыра ыалларын кыама суох кырган, айхаллыы-айхаллыы аан дойду айылгылаах олоҕуттан алаһалары алдьатан араартаан кээстэр. Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар улахан державалар аан дойдуну үллэстэн бүппүттэрэ эрээри, маныаха кинилэр маҥалайдара туолбакка, аны бэйэ-бэйэлэрин кытта күөнтэһэн, ааттаахтары самнарарга соруммуттарын поэт өйдүүр. Маныаха барытыгар баҕалара ханымына, олохторо тупсумуна, кыһалҕалара кыайтарымына, аны баара улахан омуктар улахаттарга утарылаһар толкуйу булуммуттар, ааттаах омуктар ааттаахтары кытта адьырыһар санааны аҕалыммыттар. Бу этиитигэр Кулаковскай 25 үйэҕэ аан дойду сэриилэрэ буоларын өтө көрбүт. 25 үйэ дьалхааннарыттан кыра саха норуота туора-туора кыаҕа суоҕа. Кинилэр өлөр-сүтэр тыйыс дьыл, тыйыс дьылҕа суоһаабыта. Оччолорго даҕаны Саха сирин баайыгар улахан судаарыстыбалар ымсыыралларын, төгүрүйэ сытар Америка, Дьоппуонья, Кытай сыһыаннарын поэт маннык ойуулуур. Эмиэрикэ сиригэр элбэхтэн элбэх эр сүрэхтээх, эркиннээх иҥиирдээх, эгэлгэ мэйиилээх эр бэртэрэ элиэтээн ааһаллар эбит. Ол кэмҥэ Америка атыыһыттара оскуоланан устан кэлэннэр хотугу олохтоохтортон түүлээхтэрин хомуйан бараллара. Америка аан дойдуга саамай сайдыылаах, баай судаарыстыба буолуоҕун Өксөкүлээх өтө көрбүт. Дьоппуонья биһигини сирбитигэр, байбытыгар ымсыырарын эмиэ таарыйан ылбыт. Уу арыылара дойдулаах олуона кирчим олохтоох, чоролуспут быһыылаах, чоруун бэйэлээх, Дьоҕус уҥуохтаах, дьоҕурдаах идэлээх дьоппуон омук тоҕо эрэ, тоҕо эрэ тоноллоон туран, тоһоҕос дьокуут омук дии-дии тонолуппакка тобулу одуулуур буоллаҕа үһү доҕоттоор. Онтон салгыы Кытай дойдутун маннык этэр: Кыргыммат астаах, кыракый атахтаах, кыараҕас харахтаах, кыама суох ахсааннаах кытай омуктар кымырдаҕас курдук кыймалаһан туран, кыһын хатын кыыдааннанар сирин диэки тоҕо эрэ, тоҕо эрэ кыһанан кыһыйан туран, кыраҕы үлүгэрдик кыҥыыр буолтар эбит. Ити курдук поэт Кытайга сүрүн кыһалҕата киһи ахсаанын элбээһинэ буоларын уонна атын дойдуларга кутталы үөскэтиэҕин сэрэйбит. Ол эрээри поэт Дьобуруопа хотунтан дьиксинэрин, онтон соҕотох биир дойдуттан хараҕа халтарыйарын бэлиэтиир. Ааттаах омугу атаҕын аннынан саныыр, күүстээх омугу күлүгүн аннынан көрөр Аан дойдуга адьырҕалара аҥардас мин диэн атыыр оҕустуу айаатаабыт, отучча сылынан урут охсуһуу олоҕун оҥостуммут, бэрт өр бириэмэттэн сэрии тэрилин бэлэмнэммит, сүлүһүннээх сүрэхтээх, өһөгөйдөөх өйдөөх, Ньармаанньыйа саарыстыбалаах, дэбилгэннээх ньиэмэс омук диэн эбит аата. Дьэ бу курдук поэт Германия сэриини көбүтүөҕүн өтө көрөр уонна Англия ыытар оҕуруктаах бэлиитикэтин эмиэ көрөн маннык эппит: Атлантическай байҕал ааттаах арыытыгар аан дойдуга аҥардастыы аатырбыт албастаах санаалаах, ахса суох ааллаах ааҕылычаан омук аатаан-күөтээн олорор эбит. Ол омук өйүнэн сүүйэн, тылынан кыайан, албаһынан хаайан, тэҥнээх омугу тэҥнээҕэр тилийэн биэрэн баран, тигилээн бөҕө тэриллибитин кэннэ тиитин охтортоон тииҥин итигэстиир идэлээх эбит. Англия Германияны уонна Россияны тиксиһиннэртээн баран ас тахсарын кэтэһэн олоруоҕун кыраҕатык ойуулаабыт. Сүүрбэһис үйэ сэриилэрэ кылаастар охсуһууларынан доҕуһуолланыаҕын, үгүс гражданскай сэриилэр туруохтарын сэрэйэн, Нострадамус курдук Кулаковскай эмиэ бу ыарахан кэмнэргэ айылҕа алдьархайдара ааҥныахтарын туһунан маннык этэр: Сир ийэ хатын, ордоо халлааҥҥа диэри кутаа уотунан уһуутаата, Күрүҥ кугас күлүнэн төлө сөтөллөн күүгүнэттэ. Уһутаабыт уота орто дойдуга төттөрү уот ардах буолан суодуйан тоҕунна. Онтуката уот үрэхтэр буоланнар улахан улуу куораттары уматалаан аастылар. Өксөкүлээх Өлөксөй кэлэр сэриилэр техническэй сэбилэниилэрэ күүстээх буолан үгүс алдьатыылары аҕалыаҕын билгэлиир. Кириэппэс бөҕө иҥнэһиннэ, куорат бөҕө кураанахтанна, күбүөрүнэ бөҕө күл-көмөр буолла. Дьаамаҕа баппат, дьаргыл уҥуох дьаарыстанна, муһахха баппат, уһун уҥуох урусхалланна, огдоомо олус олохтонно, тулаайах олус тунуйда, өлбүттээх олус үксээтэ диэн Иккис аан дойду идэмэрдээх сэриитигэр уонунан, сүүһүнэн мөлүйүөн киһи күн сириттэн сүтүөҕүн итинник эппит. Бэл диэтэр, төрүөхтээх оҕо күн сирин көрөр кыаҕа суох буолуоҕун маннык эппит. Отуттуу мөлүйүөн киһи оһоҕоско буспуттар. Бу курдук сүүрбэһис үйэҕэ буолуохтаах сэриилэр киһи аймах олоҕор улахан алдьатыылаах буолуохтарын өтө көрбүт. Онон холуйдахха, урукку улахан сэриилэр оҕо оонньуута эбиттэр, ааспыт ааттаах сэриилэр аччыгый айдаан эбиттэр. Аан дойдуга үөскээбит маннык быһыы төрөөбүт норуоппар тугунан диэлийэн тахсыай диэн маннык ыйытык туруорар. Улуу омуктар охсуспут соттуктара сор-суол ойоҕостоох, дьокуут омук сордоох дьолун-туомун тоҕо туолуйуо буоллаҕа дуу. Бу иэдээннээх охсуһууттан ас-таҥас тиийбэккэ Саха сиригэр салаллыахтара диэн дьиксинэр тоҕо. Кыра аҕыйах ахсааннаах норуот улахан ыалын тыынын уйар кыаҕа суоҕа эбит. Ону поэмаҕа маннык этэр. Кырдьаҕастаах кыра омук кыттыһан олохсуйдаҕына, кыччыгыйа сордоох кыайтарар кырыыстаах буолар диэн, ол даҕаны буоллар поэт санаата олус күүстээх. Уруккута биһиги бу да буолларбыт, өбүгэлэрбит үйэлэриттэн ыла үтүрүллүбүппүт иннигэр өлөн биэрбэт үөстээх үөдэттэр эбиппит. Өксөкүлээх Өлөксөй поэмата норуокка туһулаан этии. Кини хараҕын аһарга, үөрэтэргэ дьулуһуу. Инники дьылҕаны билгэлээһин, норуоту дьоллоох кэскилгэ ыҥырыы, улахан норуоттар суоһуур норуоттан суоһуур кутталы биллэрии буолар. Поэт бэрэһилиэнньэ саха норуотугар туһунан суоһуурун маннык билгэлээбит. Киин сирдэрбитигэр кэлэн киэптиэхтэрэ, Улуу үрэхтэрбит устун олохсуйуохтара, төрөөбүт төрүт буорбутугар төннүбэккэ төлкөлөнүөхпүт, үөскээбит өтөхпүтүгэр өҥнүбэккэ үүрүллүөхпүт. Сахалар хотугу кыраайга үйэлэр тухары үлэлээн муспут баайдара эмиэ эстиэ диир. Үрүҥ сүүрүкпүт тобоҕо үрүйэ быыһыгар өрүтэлиэ, хара сүүрүкпүт хаҕа хара сабырга хампарыйыа. Дьэ ол кэннэ саха омук эрэйдээх дьылҕата хайдах эбитий? Мантан ынтах оҕобут буомуруо, төрүөхпүт төннүө, ыччаппыт быстыа. 100 сыл иһигэр өтөхтүүн сүтүөхпүт, уоттуун умуллуохпут, ааттыын арахсыахпыт. Оччоҕо кэлин үөрэхтээхтэр кэпсээннэригэр киириэхпит. Дьокуускай уобаласка дьокуут диэн дьох омук, дьон буолан иһэн дьоҕулуһан хаалта үһү диэн поэт саха норуотун бэйэтэ историялаах, кырдьаҕас норуот диэн бэлиэтээн туран, кини үгүс былдьаһыктаах дьылларга араас буомнары туораан, тыыннаах тиийэн кэлбитин киэн туттар. Ол эрээри бу сайдыылаах үйэни өҥөйөн баран өлөн-сүтэн хаалар кыһыылааҕын маннык эппит: Хайа, ол буоллаҕына, орто туруу бараан дойду дьоллоох уйгу быйаҥ олоҕуттан туораан хаалар хомолтото бэрт буолаарай? Күн сирин көрдөөх күндү олоҕун көрбөккө өлүтэлээн хаалар күчүмэҕэйэ бэрт буолаарай? Мантан быыһаныахха айылаах туох сүмэ, сүбэ-соргу баарын норуот тыыннаах хаалар суолун көрдүүр уонна ол суолу ыйан биэрэр. Бастакытынан, сахалар нууччалары кытта олороллоро ордук диэн этэр. Аһара сайдыылаах норуот кыра норуоту тэпсэн кэбиһиэн сөп эбит. Иккиһинэн, поэт дьонун-сэргэтин сайдыылаах норуот үтүө үөрэхтэрин иҥэриниэххэ диэн ыҥырар. Оччотугар тэҥ кэрдиискэ таҕыстахпытына, син тулуйбахтаһан барбахтаһыы этибит диэн этэр. Итиччилэргэ буоллаҕына, кинилэр диэтэх дьон кэлбиттэрин иһин тиис тиискэ, муос муоска, туйах туйахха буолуо. Сырдатааччы, поэт ыҥырар ыҥырыыта диэн норуот култууратын үрдэтии, сайдыылаах үйэ кэлэн иһэрин билгэлээһин. Уһулуччулаах айылҕаттан айдарыылаах улуу поэт бэйэтин айымньыларыгар киһи аймахха сүдү алдьархайдар суоһуулларын өтө көрбүт ураты дьоҕурдаах, бөлүһүөк көрбүөччү, дьиҥ сахалыы тыыннаах суруйааччы этэ. Сахаларга төһө даҕаны инникитин тымтыктанан көрбүт суох диэн өс хоһооно баарын иһин, Улуу өйдөөх дьон өйдөрө-санаалара куруук норуот иннигэр инники дьылҕатыгар, кэскилигэр туһуланара Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ поэматыгар ырылыччы көстөр. Махтал Айаалла Руслановна. Кинигэ алыптаах эйгэтэ биэриибитигэр бүгүн Төрөөбүт төрүт тылбыт сүмэтин иҥэринэ сылдьар Ньурба уоттара түмсүүнү салайсан үлэлэтэр итиэннэ Өксөкүлээх Өлөксөй 5 сыллаах үлэбитигэр үлэлэһэ сылдьар суруйааччы, поэт Айаалла Руслановна Сельтюкова бүгүн биһиэхэ сүрдээх хомоҕойдук, сүрдээх тиийимтиэтик, сүрдээх судургутук итиэннэ сүрдээх өйдөнүмтүөтүк Улуу Өксөкүлээх инникини өтө көрүүтүн быһаарбытыгар махтанабыт. Күндү Айаалла Руслановнабытын биһиги бүгүн поэзия күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эн библиотека ситимин иһинэн ыытыллар тэрээһиннэрбитигэр, үлэлэрбитигэр барытыгар кыттыһа сылдьар күндү киһибит буоларгытын өссө бүгүн чопчулаан этэбит, истээччилэрбит иннилэригэр. Итиэннэ Киин библиотека аатыттан поэзия күнүнэн айааллабытыгар сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бүгүҥҥү биэриибитин түмүктээри олорон билигин Айаалла Руслановнаттан көрдөһүөҕүҥ. Биһиэхэ, саха дьонугар, ньурбаларга баҕа санаат. Саха норуотун суолдьута, бөлүһүөгэ, Өксөкүлээх Өлөксөй баҕарбыт баҕатын толорон үөрэхтээх, сиэрдээх майгылаах буолуоҕуҥ. Саха омуга эстибэтин туһугар ийэлэр, аҕалар, эбээлэр, эһээлэр оҕолоргутун, сиэннэргитин уу сахалыы саҥарарга үөрэтиҥ. Оҕолор, эдэр ыччаттар, сахабыт тыла сүппэтин туһугар сахалыы алтыһыҥ, сахалыы саҥарыҥ, сахалыы кэпсэтиҥ.